بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aytmaten, a tisetmatin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul i kunwi, azul i kunemti, ansuf yes-wen akk ad d-ismeḥsisen ɣer srid-agi n wass-a, ideg ara d-nemmeslay بإذن الله سبحانه وتعالى ɣef kra n lḥikam deg wayen yeɛnan tuẓamin n waggur n Remḍan. بإذن الله تعالى, ass-agi d ass wis sin deg waggur n Remḍan, ataya kan déjà ɛeddant yumayen, mazal-aɣ-d kra n wussan ad ɛeddin am tuqqna n tiṭ, am win ara yeqqnen tiṭ-is i wakken ad tt-id-yeldi, dɣa imir-nni ad iḥuss d acu d-yemgar deg wussan-agi n Remḍan, ama d win yeẓẓulen i Rebbi ṣṣfa d nniya, ama d win yuẓamen i Rebbi kadalika ṣṣfa d nniya. Ma yella d win werǧin yuẓam i Sidi Rebbi ṣṣfa d nniya, neɣ yeẓẓul ṣṣfa d nniya, winna azekka ad yettkerric deg waccaren-is, ad yettɣeẓẓiẓ, ad yettɣeẓẓaẓ iḍudan-is. S-yini akken i d-yenna Sidi Rebbi deg wawal-is: يا ليتني لم أوت كتابيه. يا ليتني لم أوت كتابيه. Dagi azekka asmi ad d-ibded ar tgertilt n lḥeqq yawm lqiyama, a s-yini: A Sidi Rebbi, leɛnaya-k, err-iyi ɣer ddunit i wakken ad xedmeɣ lxedma iṣelḥen neɣ lxedma iweqmen. Walakin Sidi Rebbi ɛezza wa jalla ur d-ittarra ara lɛibad-is ɣer ddunit. Ɣef wayagi, aytmaten, nniɣ-d ihi, Sidi Rebbi ǧella ǧalaluhu d win mačči, tṣebḥeḍ bxir a ccix. Lamana a ccix, salam a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ihi Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala mačči d win ara yesmesxiren. إن الله لا يخلف الميعاد, akken i ɣ-d-yenna Rebbi ɛezza wa jalla deg wawal-is. Aytma, aysetma. Ihi, lḥikam n wass-agi, nniɣ-tent-id, ssebba-nsent, i wakken ad d-yemmekti bnadem d akken azekka yawm lqiyama ulac tuɣalin ɣer deffir. Neɣ akken azekka mi ara yekfu Remḍan-agi ur d as-yeqqar ara, ur yettlummu ara ala deg yiman-is. A s-yini, amer ḥṣiɣ akka. Azekka mi ara yeqqim ad d-yemmager akked lfeɛl-is, a s-yini, amer ẓriɣ akkagi teltih uẓameɣ, amer ẓriɣ akkagi teltih ẓẓulleɣ, amer ẓriɣ akkagi teltih rziɣ ɣer lǧameɛ. Tura, ad nmuqel lmulhiyat yellan s waṭas di tmetti-nneɣ, ama di tɣellusin, neɣ leqhawi, neɣ ayen yeɛnan luṭu, dduminu, lkarṭa, mačči d yiwet n ssixṭa i d-innulfan. Lɛibad, imdanen yettsehhiren neɣ yettɛezziren uḍan complet, deg wacu? في خطوات الشيطان, akken i d-yenna Sidi Rebbi. Iɣer i ɣ-d-yenna Sidi Rebbi, ur ɣ-yenni wara direct ur ttabaɛet ara cciṭan srid. Yenna-yak خطوات الشيطان, lǧerrat n Yiblis, لعنة الله عليه, axaṭer-nni d tigad-nni ara ken-yawin ɣer Yiblis. Ma d akken ad tebɛem lxuṭuwat isufuɣen ɣer Sidi Rebbi ɛezza wa jalla, automatiquement d tigad-nni ara yessufɣen imdanen ɣer Sidi Rebbi ɛezza wa jalla. A s-yini bnadem, ttxil-k a Sidi Rebbi, i leɛnaya-k a Sidi Rebbi, ṭṭef-iyi afus ɣer lǧennet, ṭṭef-iyi afus ɣer talwit di ddunit, ṭṭef-iyi afus ɣer rrbeḥ, akken i s-isemma Sidi Rebbi, الفلاح، قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. Yeɛni d wid yezzin aɛrur i wayen yeɛnan lleɣw, rrafat, akk ayen ara ijebden amdan ɣef Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, ayen akk ara ijebden tarwa-nneɣ abeɛda ɣef ubrid n Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, la responsabilité dagi aniwa ara tt-irefden? D wagi i d asteqsi i d-isteqsayen iman-is s tehri di tmetti. D tagi umi qqaren s tutlayt tajenṭaḍt la question qui se pose. Ulac deg-s ma nesmekti-d ɣef kra lḥikam yeqqnen ɣer waggur-agi n Remḍan. Ussan-agi d ussan imezwura, ilaq ad d-nebder ɣef kra n ssunan ilaqen i wakken ad nteḥṣun abeɛda wid ittuẓumen. Tanqiḍt tamezwarut i bɣiɣ ad d-smektiɣ, ilaq bnadem ad isbeyyen neɣ ad yessens nniya, nniya musbaqan. D acu, maca mačči llan akka yimdanen ttqeṣṣiren, ttqeṣṣiren akka deg ussan ɛeddan, kra n yimdukal, yerna tawaɣit, ad naf d wid yeɣran, bnadem yeɣran, ad tafeḍ, yeɛni, mazal yewweḍ ara wakken ad ifhem tiktiwin yecban tigi. Ad ak-yini ass-agi kker-d ɣef 10 ur tqahwa ara, kra meqqar ad kemmleɣ d Remḍan d aya, ad kemmleɣ ass-agi tuẓumeɣ d aya. Netta xaṭi, ur yeǧǧuz ara. D iɣalmen mačči, d iɣalmen d asmesxer bi ca'airillahi neɣ bi ḥurumatillahi, abeɛda aggur n Remḍan i yellan s wazal-is, s lqadasa-ines ɣer Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell. Ihi, nniya-agi ad tt-ibeyyeḍ qbel lefjer, uqbel ad yedden ccix. Ma yella mazal ur tt-yefri wara d yiman-is uqbel ladan wis sin, uqbel ad yedden ccix, mazal ur tt-yefri wara d ṛṛay-is ma ad yuẓum neɣ xaṭi, xas mi yedden lefjer, yekfa, xas ad ikemmel ad yečč. C'est pas la peine akk ad yuẓum neɣ ad iqerḥ aqerruy-is. Xaṭer-nni ma yella musbaqan ur yesɛi wara nniya, ur tt-yefri wara d yiman-is d akken ad yuẓum, c'est pas la peine ad yuẓum. Mačči d timsal deg usmesxer tigad-agi-na, neɣ d timsal n turart i t-tturaren imdanen. Tarkizt tis snat d taẓallit n lmeɣreb. Mi ara yedden lmeɣreb, wakken bnadem ad yerẓ lmudden, akken i s-neqqar nekkni, ad yerẓ lmeɣreb. Aytmaten, min bab ssunna ad yerẓ ɣef itemriwen. U itemriwen-agi, akken i ɣ-d-yenna Rasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad ilin d lwitran, yeɛni d leɛdad, s yiwen, neɣ tlata, neɣ xemsa, neɣ ar sebɛa. S yis-sen i s-yezmer bnadem i wakken ad yerẓ lmudden ɣef lmeɣreb. Tagi d tarkizt tis snat. Tis tlata neɣ tis kraḍ, ur ilaq ara ad yeẓẓal lmeɣreb netta mazal ur yerẓi ara Remḍan. Donc, mi ara nsel i ccix yedden lmeɣreb, ad t-nerǧu ar d-isali lmeɣreb, mi yessuli ladan, ad d-yerfed bnadem atemriw-nni, ma ulac, ad isew tafenǧalt n waman neɣ lkas n waman. Bien sûr, yella yiwen n dduɛa yettwassen mliḥ ɣef Rasul صلى الله عليه وسلم, anda i d-yenna: اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وبك آمنت ولك أسلمت، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Yezmer bnadem ad t-id-yessuqel ɣer teqbaylit, pas de problème, ad t-yedɛu s tutlayt i s-yehwan, s teqbaylit, s taɛrabt, s tefransist, s wayen yessen. Ad s-yini: اللهم لك صمت, a Sidi Ṛebbi, i kečč umi uẓameɣ, ولك أفطرت, i wudem-ik i rẓiɣ lmudden tura, وبك آمنت, yes-k i umneɣ, ar ɣur-k i ttɛenniɣ, ولك أسلمت، ذهب الظمأ وابتلت, yekfa ccyaḍ, yekfa fad, atan tura yewweḍ-d lmeɣreb, ad sbezgeɣ neɣ ad slexseɣ iẓuran-iw neɣ leɛruq-iw. U ncallah lajer-iw ad yili yewweḍ ɣer Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla. Dagi yezmer bnadem i wakken ad d-yeddu ddaw tenqiḍt-nni i d-yebder Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, i d-yenna: للصائم فرحتان، فرحة حين يفطر وفرحة حين يلقى ربه. Yeɛni, win yuẓamen yesɛa snat lferḥat ilaq ad t-ifreḥ. Xas tefreḥ di ddunit abeɛda. Ad yefreḥ mi ara yedden lmeɣreb, ad as-yini: بحمد الله تعالى, ssawḍeɣ-d, uẓameɣ ass kamel s nniya d ṣṣfa, uẓameɣ-t akken i d-yenna Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, ur ffiɣeɣ ara i ubrid-nni neɣ i iberdan-nni i d-inǧer Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, abeɛda wid yeɛnan aggur n ṣṣiyam neɣ aggur n tuẓamin d tuɣalin ɣer Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ihi, d bnadem i d-nniɣ akken, mačči kan d win ara iḥebsen ɣef wučči d waman, même d win, akken i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به, yeɛni d bnadem ara yilin yeǧǧa yir lexdayem, yeǧǧa yir ameslay, yir awal, ad d-yuɣal ɣer Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla. Tanqiḍt nniḍen, ssḥur yelha ma d agla yerruṭardit cwiya. Yeɛni, ad d-nini tura ussan-agi ssḥur, ladan wis sin yettedden ɣef 5 n ṣṣbeḥ, yezmer bnadem ad iṣḥer alma qbel خمسة غير عشرة, limsak. Yezmer ad iṣḥer ɣef 4:30 akkenni. Lmuhim, min bab ssuna, axir alma qrib ad yedden, yeɛni nefṣ n ssaɛa qbel ladan. A xuya, nǧeɛluha ssaɛa. Mačči win, par exemple, ara yeččen ssḥur d 12 n deg yiḍ, ɣef 12 n deg yiḍ, tura akka, lweqt-agi beɛda, yekcem ɣer uxxam, ad iruḥ ad yečč, ad t-yenwu d win i d ssḥur daɣen. Akken ahat, ad s-iruḥ lajer-ines ɣer Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ṣebḥu bxir a Saɛdun, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanqiḍt taneggarut i f beɛd meslayeɣ, d tin yeɛnan aɣerbaz n ulemmud n tnefsit deg Remḍan-agi, neɣ l'école i ara yezmer bnadem ad yelmed, ad yerbeḥ, ad yissin, ad yefhem d acu d iswi n waggur n Remḍan i d-yebder Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla di layat-ines. Tamezwarut, d aderreb ara iderreb iman-is ɣef wacu, ɣef tḥekkim di tnefsit-is, maca d nettat ara t-iselḥawen ɣer wesyax, neɣ nettat ara t-ittawin ɣer ubrid n diri, neɣ ɣer ubrid n cciṭan, neɣ ɣer ubrid n yihwan. D netta ara yeṭṭfen afus i tnefsit-is ar wayen iḥemmel Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ihi, d allaɣ-is ara yernun, laḥasis-nni-ines ara yilin, la plupart du temps, d wid ijebbden amdan ɣef ubrid. Sidi Ṛebbi deg wawal-is yenna-yak: إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. Ncallah, sya d asawen, mazal-aɣ aṭas n temsirin ideg ara d-nemmeslay ɣef waggur-agi n Remḍan, ayen yeɛnan, par exemple, lemqadra n tlelliyin n wiyaḍ, sfehmeɣ-t-id yakan, ɣef tlelli n wemdan, ɣef izerfan n wemdan, ama d wid yettamnen s wesɣan n tneslemt, ama d wid yettamnen s iberdan neɣ s wesɣan nniḍen, yal yiwen d azref-is ad yuẓem neɣ ad yečč, wagi yiwen ur d as-yettales. Yelha, yelha mliḥ ma d agla. Lemqadra d tayri terna-d ar yemdanen akken بمختلف أصنافهم, win yebɣan ad yečč neɣ d azref-is. Wa in kan, wagi tura ma d agla, d win yettsetḥin deg yiman-is, ilaq ad iqadder timetti. Ad iqadder timetti. Fkiɣ-d imedyaten ula di tmura n Luṛup neɣ di tmura deg leɛnaya-nsen, deg yexxamen-nsen, deg lexdayem-nsen, d wid yettaken lemqadra, wid yettaken liḥtiram meqqer i yineslmen abeɛda. Ya Ṛebbi, ma yella, ma yehwa-yas yiwen di terbaɛt-nni yella d ineslem yettuẓum, ad t-qadren. Wagina, bien sûr, irennu deg wacu? Irennu di lmuru'a, irennu di tirrugza, irennu di tecbeḥt, irennu deg lindimaj n ṣṣeḥ di tmetti, akken tebɣu temxalaf yid-i i tektiwin, deg wasɣan, deg yiles, même, fkiɣ-d amedya, am bnadem ara iruḥen seg-ina ɣer tmurt n Fransa, netta yetturebba-d ɣef leɛwayed n dagina, yetturebba-d, par exemple, ɣef tneslemt, leɛwayed n nebɣa neɣ nugi, ttwarfdent akken ma llant deg wasɣan n tneslemt, nebɣa neɣ nugi. Ama d win i d-iqqaren akken yakan tudrin n teqbayliyin abeɛda, tudrin n temdanit, yettamnen s temdanit, non, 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 werǧin teqqen ɣer temdanit, aql-aɣ nettidir, u mazal-aɣ nettidir. Anwa i yellan ɣef tejmaɛt di tmurt n Leqbayel deg umezruy? Automatiquement, d ccix n lǧameɛ i yellan yeɣra awal n Ṛebbi, subḥanahu wa taɛala. Ihi, d tineslemt. D acu nezmer ad d-nini tineslemt-nni yessexdamen akkenni, maca d lmafahim agi ɣ-d-ttawin akkagi i tura, deffir n yilel, abeɛda di tmura-agi nniḍen n Ccerq Alemmas. D wid Islam zeddigen, i wakken ad ilin, ncallah, s wid irebḥen abrid n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ihi nniɣ-d, ma yella yiwen yella di taddart abeɛda, zdaxel taddart, tesɛa nniḍam-ines yettwassen. Yettwassen. Yettwassen mliḥ nniḍam-ines deg umezruy, wala di tallit, wala di tilawt n tura. Ma d agla, taddart-nni akk ttuẓumen, tturebban-d ɣef, mačči tturebban-d, ttidiren ɣef iṣaḍufen yeqqnen, nezmer ad d-nini srid ɣer lislam, ɣer tneslemt, i yellan tettidir tneslemt-agi s waṭas gar-asen, gar tarwa-nsen, gar ilemẓiyen-nsen, gar tulawin-nsen, gar imeqqranen-nsen, neɣ d ulabud lemqadra ilaq ad d-tili. Ma d agla nekk ur ttamneɣ ara s tneslemt, ttidireɣ zdaxel n taddart yettamnen s tneslemt, automatiquement d lḥal, mačči lḥal. Tilelli-inu nekkini n wasɣan-nneɣ tuɣal kan zdaxel tewwurt n uxxam-iw ar daxel. Am akken nniɣ-d amedya, am win ara iruḥen syagina, ad iruḥ ɣer tmura yettamnen s wasɣanen nniḍen, akken yettamnen s iberdan nniḍen, mgaraden yid-neɣ deg yidles, mgaraden yid-neɣ deg tutlayt, mgaraden yid-neɣ deg wasɣan, di tsertit, neɣ ur nesɛi ara azref akken ad d-nimpuzi iman-nneɣ di tmetti-nni-nsen, ad ẓalleɣ deg ubrid, tfehmeḍ-iyi-d amek? Ur ẓriɣ ara amek ara d-iniɣ, par exemple, yal amigaden i d-ittettun akken tiẓerbiyin deg ubrid, ma yella idles-nni tewwiḍ sya, donc ur tesɛiḍ ara azref i wakken ad t-id-impoziḍ dihinna. Daɣen d lḥeqq. Ma yella fkan-ak misaḥa min lḥurriya, wifq ttaqalid-nni-nsen, wifq tmuɣliwin n tsertit-nsen i s-ttamnen. Dɣa, a lxir a rrbeḥ, ulac am wakken-nni, ikter xirhum, d izamulen n tegmat i tteẓẓun, d lemqadra, d aqbal i qeblen wiyaḍ nniḍen, xas akken mgaraden yid-sen, xemmen-asen ttawil-nsen. Ihi, tagina, yeggura-d ad tt-nelmed dagi qbel, i wakken ad nruḥ ad tt-nelmed di tmura n berra. Yeggura-d ur d-nettimpozi wara i yiman-nneɣ, kra n yigaden i tetten akken Remḍan en plein public, yesɛa wara azref ad yečč Remḍan en plein public. Ayɣer? Agdud akk d inselmen. Tamurt, abeɛda, ideg i tettidireḍ, tugiḍ-tt neɣ tḥemmleḍ-tt neɣ tɣucceḍ-tt, neɣ winna, c'est autre chose. Ça n'a rien à voir akked wasɣan neɣ ddin. Tamendawt-ines i k-teqqar tineslemt d asɣan unṣib. Ay qquren waman. Qquren waman. Tesɛiḍ ara lecɣal nniḍen. Ffeɣ, ffeɣ. Neɣ ma yella wwḍen-d ɣer daxel lḥerma deg uxxam-ik, dinna d tamsalt nniḍen, ur sɛin ara azref, ama d imsulta, ama d wid iḥekmen, ama d lecyux n leǧwameɛ, akken yebɣu yili le statut-ines di ddunit. Ur yesɛi wara azref akken ad itɛeddi ɣef tlelli-nni-inek zdaxel deg uxxam-ik neɣ zdaxel lḥuc-ik. Ma d agla, ur tebɣiḍ ara i wakken ad d-impoziḍ tiktiwin-nni, mačči d tiktiwin axaṭer tigad-agi, tigad-agi d lmuɛtaqadat i tebɣiḍ ad tent-id-impoziḍ di tmetti. Dagina teffɣeḍ akk i yisaḍufen n tmetti, lqawanin lijtimaɛiyya, lqawanin lɛurfiyya. Teffɣeḍ même i lxuṭuṭ lɛariḍa-nni n tsertit i d-tenǧer tmurt-nni ideg i tettidireḍ akkenni, di yal tamurt, di yal tamnaḍt, di yal tawennaḍt ideg i telliḍ, tu es obligé akken ad tqadreḍ, akken ad tendamǧeḍ zdaxel n tmetti-nni, amek i tleḥḥu tmetti-nni, ma yella tebɣiḍ tikli-inek weḥd-k, neɣ tutlayt-inek weḥd-k, neɣ asɣan-inek weḥd-k, tawwurt deg uxxam-ik ɣer daxel, yiwen ur d ak-yettalas. Alors, aytmaten, ssarameɣ, ncallah, ad iliɣ ṣewbeɣ deg tikti-agi d-fkiɣ akkagina. Ncallah, ad nili seg wid ittabaɛen abrid n Ṛebbi s nniya d ṣṣfa, akken ncallah ad d-imuqel s tmuɣli n tayri, wa ma dalika ɛala Llahi bi ɛziz. Ad wen-d-iniɣ, ncallah, Remḍan amerbuḥ, ncallah, Remḍan n tegmat, d tayri, ara d-yawin tilelli, ara d-yawin rrbeḥ, ncallah, d lbaraka ɣer texriḍt akked tezmert. Ncallah, ad isdewwem Ṛebbi tagmat, ad isdewwem Ṛebbi tayri, ncallah, ad yehdu Ṛebbi wid ur d-yehdi yakan. Ncallah, akken ma nella, afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. Ad ttmektaɣ ma yella wi yesɛan asteqsi, neɣ yesɛa timerna yebɣa ad tt-id-yernu, ansuf yes-s ad tt-id-iceggeɛ, ama deg commentaire, ama di srida tabeɛda i d-ggareɣ di Facebook. Ncallah ad nili nenfeɛ, ma yehwa-yas ciṭṭuḥ, ma yehwa-yas 1%, axir-k a Ṛebbi, ulac am akken. Alors, aytma, yessetma, ṣaḥḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥḥa sḥur-nwen, ṣaḥḥa Remḍan-nwen, ad yeqbel Ṛebbi tiẓilla-nwen, ad yeqbel Ṛebbi Remḍan-nwen s liman, ncallah, s lajer, s ttwab. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, ar timlilit. Assalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llah wa barakatuh.